Horas ma di hita saluhutna pomparan ni ompunta na marsangap i. Dison au nuaeng songon na mangalusi angka komen-komen na masuk tu YouTube na binaen on. Jala komen ni ise ma inang, pollungkon dainang asa nialusan. Pahala Samosir. Pahala? Samosir. Pahala Samosir, pollungkon dainang. Gogo baen dainang. Horas Bapatua. Oh, gabe ma tutu. Au Pakpahan tinggal di Medan. Parjolo marsomba ujung au di bagasan serep ni roha. Oh. Molo adong sala hatangku, manungkun ma jo au Bapatua. Ise do mambahen marga ni anak ni ompunta Raja Sonang gabe opat marga? Oh. Jala aha do latar belakangna? Gabe. Alai pollung ni mana mandok, molo adong na sala marsomba ujung au Bapatua inna te. Alai manungkun ma jolo au saotik. Andorang so hualusi. Huise do imana na marsomba ujung nangin. Alai songon on amang. Molo na tu au do amang pollungmi marsomba ujung nimmu, ndang tarjalo au i amang. Ai sama-sama pomparan do hita, sama-sama na tinompa do hita amang da. Alai molo tu ompunta na marsangap i do ho amang pollungmon mandok marsomba, tarlumobi tu panompa i, ba anggo i sitoho ma i amang. Molo tu au do amang pollungmon ndang tarjalo au i amang da. Alana songon na hudokkon i, sama-sama pomparan do hita amang, jala au pe jolma pardosa do au amang da. Alai holan on marsiadu hita tu habonaran na binaen ni ompunta na sangap i dohot tu poda ni ompunta na sangap i, amangborunta dohot namborunta sitolu sadalanan. I do sidohononku di YouTube on ate amang da. Asa hualusi ma sungkun-sungkun. Asa hualusi sungkun-sungkun ni damang. Ulakkon dainang ma jo dia ma nangkaning sungkun-sungkunna i. Manungkun ma jo au Bapatua. Oh, gabe. Ise do mambahen marga ni anak ni ompunta Raja Sonang gabe opat marga? Jala aha do latar belakangna? Oh, gabe ma. Ise do mambahen marga ni anak ni ompunta Raja Sonang gabe opat marga? Gabe opat marga. Jala aha latar belakangna? Aha latar belakang? Songon on do amang. Songon naung YouTube na binaen i, angka pollung naung parjolo i nga pinatorang amang. Alai ulakkononku ma muse ate. Molo na mambahen marga gabe opat marga anak ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan, i ma anakna na opat i, na mambahen i pomparan on do dung lamu di generasi-generasi dao tu toru. Nah, jala poda ni ompunta na marsangap i na mandokkon. Molo sian ompunta si Raja Sonang Pandiangan, sian ompunta on, pitu sundut manang pitu generasi tu toru, tetap do dipangke pomparanna on do amang marga i. Marga Pandiangan do sude pomparanna on. Alai dung lobi manang lewat sian pitu sundut tu toru, mardomu muse amang pomparan ni ompunta on, nga marsibuatan, nga marsialapan, nga marhula-hula boru. Ro ma muse pihak ketiga. I do damang da. Nah, pihak ketiga on, on ma nongkaras mamecah belah pomparan ni ompunta si Raja Humirtap Pandiangan dohot pomparan ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan. Unang ketemu be halak on. Ma, ai ndang holan sian pomparan ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan na mandokkon hata ninna tu ninna ala ni gajut-gajut ala ni songon on. Ndang. Ndang holan sian pomparan ni ompunta si Raja Humirtap Pandiangan, daong, sian marga na asing pe, ai do da, inna do inna. Ai, apalagi amang da, molo sian marga na asing mandokkon i, tor hatop ditanggapi. Alai latar belakang ni on boha? Songon i do, aha do latar belakangna inna, i ma latar belakangna amang. Ala naung marsibuatan, marhula-hula boru. I do tong jala ala ni hata ninna tu ninna on. Jala muse hata ni pihak ketiga on. Jala songon na parjolo. Jala muse. Molo boi nian, padompak bohi hita, alana songon on amang. Adong do goar ni inang bao, alai haluk do goar. Jala muse nang parpollungon on pe songon i do. Sala mameakkon, olo do unang gabe targasup iba tong amang. I do sidohononku. Naung adong do sian pihak ketiga, molo ndang pajumpa be sian pomparan ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan dohot sian pomparan ni ompunta si Raja Humirtap Pandiangan, asa lamu boha, lamu merajalela imana. I do sidohononku tu damang. Jala na mangihut muse amang da. Molo na nidokmi amang na opat i, ai sonai margana situhuna amang da. Goarna do i. Si Gultom, si Samosir, si Pakpahan, si Tinjak pahompuna, si Harianja. Ai na gabe i do dimargahon dung lamu tu generasi i toru. Ala naung marsibuat. Ala naung marsiolian, asa gabe pulik-pulik pandokan. I do tong amang. Jala muse, i do adong poda ni ompunta na mandokkon. Boasa disuan hamu muse, manang boasa dibaen hamu muse buhu di ruas. I ma poda ni ompunta. Alana, gollit-gollit ni parmargaon i nunga adong. Alana, taida hahaangginta, hahadoli do anggi dolinta. Sinaga, sude pomparanna on marga Sinaga. Situmorang, sude pomparanna on Situmorang. Ai tung adong pe Siringoringo dohot Sitohang nangin. Ai marga do amang. Ai Siringoringo. Bah, ai Situmorang do ate. Ai do bah. Situmorang do hami. Situmorang Siringoringo. I do parsianan nami Situmorang i. Inna do songon i Nainggolan, Simatupang, Aritonang, Siregar. Jadi hita pe sian Toga Pandiangan anak patoluhon ni ompunta si Raja Lontung, nga adong sian i mulai marga. Hape gabe hita tumpak muse dung di toru adong marga. Jadi godang do angka tudos-tudos jala sidihutan di pomparan ni ompunta si Raja Lontung. I do na hupollungkon tu damang. Ala unang sai lalap gulu-gulu i tarombo. Jala ingot, adong do muse poda ni ompunta na mandokkon. Ndang malua ho amang, nang pe dipangke ho marga Pandiangan. Ndang malua tondinta sogot tu panompa i, ia hita pangke marga Pandiangan. Anggo alani na hita pangke do marga Pandiangan amang, malua partondionta sude. Bea, ndang sude jolma na mangolu on mamangke marga Pandiangan. Daong. Alai tutu, mangula ma hita di bagasan porlak ni ompunta Toga Pandiangan. Jala na mangihut muse amang. Poda ni ompunta i na mandokkon, ro pe au tu portibi on, ro pe au mamodai tu portibi on, ndang na holan pature-ture parmargaon. Daong. Jala lamu hutangkokna do nang poda ni ompunta on, nang parpollungan ni ompunta on. Ndang holan pature-ture marga on, ndang paguluk-guluk tarombo be hita, daong. Alana nga mulak-ulak on, hita lamu hutangkokna. I do sai didok ompunta i, ompunta Raja Parhutala Pandiangan, ompung panuturi, ompung tondi. Jala ompunta on sasaran utamana ro tu portibi on, mamodai jolma na olo, tarlumobi angka pomparanna, di angka na olo, asa gabe tarapot do sogot tondinta di ari parpudi molo dung jumpang ari panjouon i. I do sasaran utama amang. Na diharorohon ni ompunta on. I do na idokna mangula i porlak ni ompunta. Jadi i do hita nidokna mangula hita di bagasan porlak ni ompunta Toga Pandiangan. Ise do tondi i? Di dia do tondi i? Songon dia do tondi i? On do sasaran utama. Asa lamu, asa tarapot sogot tondinta i, unang gabe tu api pangarosongan i. I do sasaranna amang da. Jala lamu hutangkokna on parpollungonta on amang. Boasa bendera ni halak Batak sitolu rupa? Marhite asi ni roha ni ompunta i patorangon di angka na olo. Boasa pohon beringin simbol ni halak Batak? I paboa ompunta on. Tangkok do hita sahusian on amang, ndang holan pature-ture marga on amang, daong. Ndang holan disi. Alai molo boi nian padompak ma bohi ate. Asa lamu tabo pangkataion on, asa lamu ondol. I do sidohononku tu damang, ndang holan pature-ture tarombo on dohot marga on amang da. Ndang holan liat-liat ison hita, lamu hutangkokna do parpollungonta. I dia do tondi i? Songon dia do parpeak ni tondi i? Songon dia do sogot portibi on? Alana portibi on amang nga botari. Boasa botari? I paboa ompunta i dipatorang. Dia do dalan na umbahen na botari didokkon. Jadi songon i ma jo mangalusi komen ni damang on ate. Molo adong pe na humurang, boi pe hita muse marsipare-arean. Masa asi ma roha ni ompunta na marsangap i, tarlumobi ompunta na panompa i, dilehon di hita angka tingki na dumenggan tu joloan ni ari on, jala dilehon di hita roha na marsiantusan ate amang da. Songon i ma jo mangalusi komen ni damang ate. Horas jala gabe. Nah, gabe ma. Sada nai komen. Si Rudol Samosir tong. Oh. Dokkon do inang, dia komenna. Jago do bapatua bah. Boi diboto bapatua na di roha dohot na di pingkiran ni amangborunta Guru Sidongdang. Wah. Hape molo na huboto didok na tuatua. Mambal nasa bitis, manggun nasa botohon, hata ni turiturian, pagodanggodang dohonon. Oh. Jago do inna, ndang adong ison amang hata jago ate. Ndang adong. Iboto ho do na di roha dohot na di pingkiran ni amangborunta Guru Sidongdang on. Songon on do amang. Ison ma nian hita amang ate, alai nga mulahula ingkon tu pollungkun marhite YouTube on. Ison ma hita nian bagas marpingkir amang. Molo gogo ni pardagingon on do amang, hita songonari mungkin ndang dapot. Nah, jala au ndang na jago amang. Alai sian dia dapot on? Ampunasa ugasan i on ma tandana naung ro tu portibi on. Nisirathon di pingkiran, nisirathon di roha amang da. I do, ndang na jago. Ai huboto do nangin amang ai. Sahira na mangaleseng i do ho dison. Hata leseng. Hata leseng do amang. Jago nimmu da. Alai, hualusi jo. Ai hatami do nang paulahonku tu damang. Nah. Dung i mangkuling muse ma Debata. Ninna ma. Tatompa ma jolma, tudos tu rupanta, tudos nang tu pangalahonta, inna. Idia do tarsurat i. Mungkin ra molo halak Kristen do ho amang, hea do ra ijaha ho i ate. Alai husi hea do didokkon ho songon on, songon hatam on amang. Iboto na manggorathon on do roha ni Debata i ate, ndang iboha idokkon ho do songon i. Alai i ma ate, marsiula lomo ni rohana ma na mangolu na ate amang da. I do. Jadi na hudokkon amang, asa marsipature harohaonna ma hita tu joloan on amang da. I do sidohononku tu damang ate. Molo adong dope na songon na hurang aha didok ni damang, boi baen damang sungkunsungkun ni damang ate. Jadi horas jala gabe ma jo amang ate. Gabe ma, gabe.